Diwrnod Rhyngwladol y Nyrsys hapus i chi gyd. Diolch yn fawr iawn am eich gwaith anhygoel. Mwynhewch y doodles lliwgar iawn yn y ffilm yma. Diolch yn fawr iawn. Happy International Nurses Day to everyone watching this film. Thank you so much for all your amazing work and enjoy the doodles created by the children at Ysgol Pencae. Thank you very much. Helo, Diwrnod y Nyrsys hapus iawn I chi. Diolch yn fawr iawn am yr holl waith da chi gyd yn wneud. Da chi yn brel. Gobeithio newch chi fwynhau y gân sydd ar y fideo. Cadwch yn saff bawb! Rydw bob yn blentyn merched I yn hafal a chytun. Roedd na Jeremy fan hyn, jyst mwyn gweud diolch enfawr i'n nyrsys ni I gyd. Da ni'n gwerthfawrogi y gwaith da chi'n neud I pob un, so diolch yn fawr. Hello, I'm James Bradfield from Mandatory Preachers. I'd like to say Happy International Nurses Day to all the nurses in Wales, Britain and around the world. Thank you for your sacrifice and your hard work. Lots of love. Eskerrik asko munduko erizain guztiei. Gracias a todas las enfermeras del mundo. Merci à toutes les infirmières autour du monde. Da iawn chi Ysgol Pencae am wneud fideo I ddathlu Diwrnod Rhyngwladol y Nyrsys a diolch, diolch, diolch I bob nyrs yng Nghymru sy'n gwneud gwaith gwych ar hyn o bryd. Chi'n anhygoel. Hello, this is Rod Gilbert with a quick thank you to nurses in Wales and everywhere around the world. Happy International Nurses Day. Thank you for what you have done, you are doing, and what you will no doubt continue to do with such grace, strength, and dignity. Thank you so, so much, and happy International Nurses Day.